No rest! We want justice! No justice! No rest! No justice! No rest! Karbi Anglong Bihari akhoi! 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 Karbi Anglong Bihari akhoi! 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 We want justice! We want justice! We want justice! No eviction! No rest! No eviction! No rest! No eviction! No rest! Karbi Anglong Bihari go back! Go back! Go back! Karbi Anglong Bihari go back! Go back! Go back! Karbi Anglong Bihari go back! Go back! Go back! We want justice! We want justice! Karbi Anglong long live! Long live! Long live! Student unity long live! Long live! Long live! Karbi student unity long live! Long live! Long live! People's struggle long live! Long live! Long live! People's struggle long. Lasi laso rat kachingrum ke kopi apot ma puke charjuje pin ta bang pu bang pitin ta chini-etlo. Ili Karbi Anglong along nangdodun chot mate hong pen kevang, angtang pen kevang Bihari atum aphan ladak adim aklong kepek pen pini arni ke ilitum aphan nangchedandut ajoine pini arni methang ahem longri along pusitame ilitum chesong nangkoklo. Lasi laso chesong nangkok ke kopi apot ma pulotangte kechokche kelele ke chesorsa dam-etlo pulotangte dopiklang. Saka chesorsa dam-et ke ilitum ale ave. Puvoiphit sitame non laso solution mate la non laso Bihari atum aphan PGR VGR along le pen kosonsi katarle longji ma pu halabangsi ilitum kenangji. Lasi nelitum Karbi Anglong arat akemang ke lahelo, PGR VGR along kedothip a Bihari aso mate Bihar pen UP pen kevang Bihari atum aphan prapjin pen tharle nangji. Lasi laso tharlele tik ke nelitum Karbi arat mate Karbi Anglong arat ke ansose si amethur bomjilang lapen ansose si chebong non aso nelitum chesong thu bomlolang. Athema ilitum chejinso meme ilitum Karbi a leaders mate khei asong japo aphansi alangtum Bihari atum nanglangplot pen lata atok ano along kali, tovarpi mate krongphli, main market alongsi ilitum khei anokbe atum aphan nangkesappi nangkethengpi, la-an pen lote ilitum kaprek thansi joklo. Alanglitum ilitum aphan dak ma ide hem thekup along nangdodun chot Bihari atumsi ilitum aphan pa nangkelang selet mate. Dung ke lapu henlo je non apor kesung ilitum kachechak nang rat atum di. Lake pudam pulote CEM, EM, MP, MLA atum aphanta lele sita pele nangkokpo. Latum jongsi rat aphan kacharipon, longri havar khei chinghonduk pu pen alangtum keklem kedam athik pulotangte pini ason ilitum ke evi eri evi phik klo jokphlot nangji, klo kledet nangji, ba pho jokphlotji apotlo. Sita keklem kedam pen kechokche angton, dak kechokche kedokoksi pini itum khei atum kesung la-an kachechak nanglo. Lasi non tarik 20 ke ilitum kadokave aklimang phar sarpi sarphu suke kone pen itum chesongdunpet tak temsi ulai-et si itum hadak ardi pidun nang antik si di, mane neli ahin pen ke kachiningrilo dak kachetong sar akorte angjir atum aphan an seta ai ik marli atum aphan seta de aklimang phar mane ulai-et nangpo, mane dun-et nangpo, charni padikhim nangne, mane ok an ketun lote dak kecho jaho pu chehang padikhim seta doi dun nangne, seta ron bak kenangji pu ahormu ke itum chehang jokphlot nangpo, neli ahin pen ke la-ansi lamthe kangtonlo. Tan ke lalo je nelitum ke Bihari anglum si do, Bihari si nangkompetlo, lapen hadak ke ilitum nelitum abang ke kesung ke lalo je, athema hadak ke ilitum Karbi adon ke kompik. Lamsakhan, Mailu, lapu Hawaipur pu la station atum ta bang khai si nangkompet, lapu bang lo Kheroni Charli, lapu ta Bihari si nangkompetlo. Lasi dak nelitum kedo dak abang Karbi atum sungpik. Lasi Team Karbi Anglong atum aphan la ethe neli message pingtung lalo je, pi apotlo Meghalaya pen non, NC Hills pen non nangkephlung a Bihari atum aphan pi apotlo dak Kheroni Charli, PGR VGR along along pi apotsi chakbomlang, chakbomlo. Chakbomlang ma? Bang akhei bang adim alongri pen nangphlungbomlo. Te Karbi Anglong along pi apotlo non ta chakbomlang ke? Laso message abang ke ne Team Karbi Anglong atum laso message abang pingtunglo. Jasemet nanglitum hadak kedo kethak kesung alam thanji ma? Hadak kesung abang ke lalo je, nelitum hadak ke bang akhei mo pada inut banghini korte atum thanlo je, bang akhei ke korte angbong ta bang chithu pere ti longle ajoine. Lasi bang akhei ke hadak ke nelitum ke choklem unthai davi. Bangsi angton ta pirthe klem japlo. A business pen chenglok, kadokave pen chenglok, kheti bati pen chenglok. Dak nelitum ke kedun kai ta ok, mane chikum rom asonlo. Nelitum Haipur area kedo atum ke. Tame nanglitum Sarthe Kramsa pen ke nanglitum dorapetlo, Rongber Rongthar lo, sita labangso alangli ke kedo kepho kesung. Alang chinilo, ngoi phis tame pini arni an tame itum kachesong plut plet jutje. Athe kopi apotlo, itum labangso song japo atum. PGR, VGR land methang ajagat laso kachoportekji aphan kachesong anta la Phelangpi along doprok a-Biharis atum aphan ilitum nangketekdun abangke ning dukpik. Sitame ilitum Karbi akhei asai atum chini nangji, PGR, VGR land komat aphansi kepanonglo, kopi aphanlo pu ta itum chini nangji. Sitame PGR, VGR land, PGR pute Professional Grazing Reserve pusi pupo, lapen VGR abangke Village Grazing Reserve pusi pupo. Pulo tangte laso adim along ke illegal encroachment si nangbuiplaklo. Seta labangso illegal encroachment sitame latum voting rights dokok abangke nelitum Karbi akhei pen sitame manghumeme alamlo. Athe illegal encroachment pute aron ri pen nangkedo atum kosonsi latum voting rights ajakong longloklo? Lake political ale kacho-en aphan ma? Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kacharibom asongjapo asongjapi atum aphan sitame nanglitum jongsi Karbi Anglong labangso PGR, VGR land abang eviction kori thekthe pulo tangte nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari nanglitum ajakong ave pute nanglitum charire tanglo pusi nelitum Karbi akhei pen ningje kangtung. Athe penang an Karbi akhei atum kesung dolo. Ansi incidents pen ajoine putong ilitum Karbi akhei ke kachesong pu kali. Teme labangso PGR, VGR along ke patumi tik ansi kachesong pu kali. Penang an aningkan pen ta nelitum, ilitum Karbi akhei atum memorandum pibom vangbomlo. Seta pi pulo pini arni Karbi Anglong Autonomous Council atum labangso apinpur alo nangdeng pamemedet ke. Sitame neli choningri pon pen ladak kachesong along klam along kevang pen arju nangpidunji aphansi neli pen puthot pachini ponlo. Kaprang pen ke bing pa ta tarik pen ke chiklo dun nangpo tangte abang ke chematha det mai non dak nangkeli atum an sita nangkedun atum an sita. Lasi a-council nang. Sixth Schedule long live! Sixth Schedule long live! KSA long live! KSA long live! KSA long live! Khei kachesong ajakong pangtang nang ma? Khei kachesong ajakong pangtang nang ma? Khei kachesong ajakong pangtang nang ma? We want! We want! We want! We want! No eviction! No eviction! No eviction! No eviction! Bihari dadagiri no solibo! Bihari hatao! Bihari hatao! Bihari hatao! Karbi Anglong! We want! We want! We want!